Aqli-anr deuq deuq paq nga beu. Ngeur ma laq, aqli-anr deuq ma laq. Aqtuqpav nav mq maqaer kar deuq dar gha laer-a lawr. Jawrsar dov mya laq. Aqmeu-aq jawrsar dov ganq mya le. Teunuir kov blawdae dur-aer maqngeur laf le-or. Ngeur ma mur. Heupu uqduq tanqnymr nymrshif dav ngae dm laer ma. Aqmui tiqdawq-aer maeq nya nuima taqpaer lawq de. Aqbawr dawq tiq ghaq pyeuf gharduq ghawqmya khof ya lof-a siq, heu lafkhoer pyeuf nya hawr-eu maqpyeuf nya-eu par jav siq. Aqmui maqpur nuigar dzaw byan aqli tiq ghaq taef nga. Yawqha pur-eu lar nae yaqdeuq-anr arbof dzaw naeqlar-awq lawr. Aqli aqma gharduq mrmyawq tmq pyar lar nga lawr. Aqli aqma ghawqshaq yawr gaqlar par ghae-a de. Aqyawf aqbur aqli gharduq laer mrmyawq har ngeur-eu jeq mr-eu mae. Aqbur tiq ghaq pyeuf tar nae aqdui mrmyawq ghawqni maqtser-a. Dzeur yaq dzawr tae seryo nae yawkaq taef-a siq. Mirhiq pyaq nga laer-euq seryo davler khawf, khawf paertanr muiq nga laer jav ghaq parya ya siq. Tsawrhaq yamq par dur maeq le-or. Aqmui har ghae nya gar nae cawdzaw mawf ni, nawmaf nuima-euq huiq-eu sanqpaq ma mae. Tiqghaq-anr aqlaf tiq hmr-awr yawf ngae miqyur-a dzaeq-or. Nawmaf jawrshar maqdov-euq taq aernaeq laer khawf aqmui mqjawr tser mirnae aernaeq le dzaeq-or. Dzer deuq aqli sharnoeq-awq. Guiqlanq ma mur. Of-ir la. Nuima maqpaer ni of-ir lawq le. Gor, nawnyaf nawr gaq-aer ir of lar lef-eu. Deuqma paw can ir lef ma-or. Of lar ngae aqmui byaq taq-ir kar gaq ir le siq. Ngaqma, ngaq ardov, ngaq pyaq yawqghaq navluf heulof yashaq mae laer maqdur-aq. Ngaq-euq gharduq ngar pyeufmawf-eu taef ngar sharnoeq mirnae, ngaq pyaq yawqghaq nav-awq yashaq nga. Yawqghaq nav-awq khanq yalanr nga. Ngar aqjeq yajanr lar. Ngar aqjeq yashar noeq lar. Aqma, aqli-anr jeq jeq myawf le. Jeq myawf le-or. Aqli nuima nuijeq tsov-eu baqdanae, aqma maqyaer yashaq maqngeur laf. Aqli nuima maqpyeuf-eu khoer pyeufni janrnya-eu baqdanae, aqma jawrshar maqdov ni shaqshaq yajawr-eu maqngeur laf. Garkawv nae jeq tafler-a le-or. Tiqjeq taqbar yoer yaf ma. Garmanr jawr-ir aqli-aer pyur yashaq mirnae, aqma ghawqdoer doer duidui nga. Aqma ghawqdoer naq-awq geufma de. Aqli tiqpov par mr taef-a. Pur of lar nae aqli sanqbof jawr naeqlar ma yadeuq. Aqjeq laer, nawr aqjeq laer laer-anr, aqjeq laer laer nawr, anr aqjeq laer laer, anr aqjeq laer. Aqli taq-aer nawr ngar siqnya jir ma. Nawr nawqmuir bae taqkeuv-ir nae of lar-eu nga heu. Nawqnyir ngaq gar jir caf jir mae. Aqmuir byaq pyeufnya garkawv taef aer lar ma. Dawq heudeuq nae aqyawf mar bae aer dzeur mae. Aqyawf nae aer-eu dawq yawmuiq khawf-anr ngir maqmuiq khawf-anr ngir. Heu aqma nuima lafkhoer Aqjeq jav laer yawf maqsiq nya. Aqli-anr bae khofdawq tiq ghaq laer mawrmawf-eu shirdzeur-eu noeq da. Uqduq tanqnymr lafkhoer tsawr-euq myavni maeqshi mirtsaq damq gar, nuima lafkhoer taef noeqmawr noeqmawr hawr laqkhaq caer lof haeq-eu ghaq nawq ma. Aqma nuima lafkhoer aqli-anr bae khofdawq tiq ghaq laer mawrmawf maqngeur nar-iq, mirtsaq khoertav yawshaq yawyanq deuq arnavni kan khawf ngir. Aqma daq coer ma le-eu. Aqdui pyaq yawshaq yawyanq daq-awr shir-euq noeq da-anr bae guiqlanq khofluf le laf le-euq nawr. Aerser, aqma aernaeq nya le-eu. Aqbur tiq ghaq pyeuf taq nae mrmyawq yawkhav heu navni mr khawf aqma aqlaf paev jir pav jir khawf ni, heu nanqciq ni ghae nuima saqcanq lafkhoer yaqlanr-euq yawmuiq yawshawr khofdawq tiq ghaq pyeuf dovlar nya paq-aer aqma yawjawr nar heulof taer noeqtaq lef le-eu. Aqma nuima-euq siqnae pyeuflar-euq aqli-anr bae yaqlanr ghaqduq damqnaeq mawf le le-or. Tiqjeq maqngeur-eu baejer pawdawq nae aqli-anr Miqyaer nae tsergeuf taq gar maqpar geuf le laf le-or aerser. Aqli jir heulof pyeuf mawf mya ma. Aerkhawf ni, aqnyir-or, aqma dawqpae ardov jawr maqnyir-aq, ardovmaf yawshaq shaq khawf ni shaqyanr maqguv. Aqnyir pur ghawqlar nae yaqdeuq-anr arbof jawr maeqlar ma laer-eu, aqnyir nuima ardov ciq-eu maqnyir-aq, aqma-anr gaq-eu aqnyir-eu nuima-anr ardov nan-anr shir mya nyir-or. Ardovmaf pu-anr yaqlanr paw taef maqngeur, pyeufnya nuiganr jawr paw maqkaq bi dav huiqlar mawf mya nyir-aq. Heu gharduq aqnyir-anr Miqyaer nae tsergeuf taq gar nuijan jav-awq gaq-eu aqnyir de. Yaqlanr deuq saflar taef maqngeur, yawqjeq nav yawqpaw nav huiqdav manrlar davlar paq laejae nyir de. Yawqghaq nav aqnyir bae aqnyir nuima taef geuf nga laer haw mq nga laf deuq. Aqyawfmaf maqsiq nya jir mirnae aer nga nyir-aq, aqbawr dawq arpoeq-anr aqyawfmaf maqsiq nya. Yawkhav gar aernaeq-awq dov-awr nawqnyir bae yawkhav gar aernaeq-aer tae-awq. Aqma maqya nyir ngae-aq, aqcawq maeq-eu aqbawr dawq khofdawq pyeuf laer aer-eu deuq-aq, yawqha nuima maqanr gar bae, aqcawq aer mirnae geuf-ir-eu, aqcawq-anr yaguv mirnae yawqha nuima maqanr gar bae ya ir-eu deuq-aq, yawqha noeq gar maqkeuv-ir nya. Ngaqli noeqcaev-awq le-or, yawqha noeqcaev-awq. Yawqha nae noeqcaev shaw ma laer nar taqpar of lar. Yawqha nae biftaq-euq dawq-anr bae maqpyeuf-eu pyeuf keuvni janrnya paq-aer laejae le-or. Aqma-awr nae ardov heunav nar noeqtmq taq maeq laer aqli maqdur-aq lawr ma. Aqli pyeufmawf-eu zir-anr aqli ya paq-aer laejae ma ma. Tsawrhaqzaq saflar huiqdav manrdav lar paq-aer aqli laejae ma ma. Aqma aqli-aq, yawqha geufmawf-eu jeq maqya ya keuvni janrnya laer aqma jan ma. Yawmuiq yawdzaq nga laer noeq nar-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar yageuf paq-aer laejae-awq le-or, laejae-awq.